demi-heure, trois quarts d'heure de votre vie pour entendre le poème. Et bien, ma première présentation, je commence. En exergue à cette lecture. Là où tous les mots du monde sont devenus des sacs d'os, il est écrit que rien ne sera pardonné. Petit but le pieux. En préambule à cette histoire, à tous ces sacs de mots, moi, petit but, dont les ancêtres témoignèrent de leur fidélité à l'Éternel, bien que celui-ci leur fit la promesse de les rendre à la poussière. Et ainsi fut établie notre lignée, à commencer par mon aïeul, Petit but le petit, et moi, Petit but, à ce jour nommé le 9e, au nom de toute la ribambelle des petits buts qui passèrent dans l'histoire, je parle. Je dis aux arbres, car, dressés à la cime des tempêtes, ils inclinent la touffe de leur toupet jusqu'à mettre genoux en terre. Eux me comprennent, ma paume sur leur face les apaise. Alors qu'un autre jour, portant mes pas doucement vers la gare, je n'avais rien à penser, ni vraiment ne savais à qui penser. Eût-on soufflé dans mes oreilles qu'elles eussent été de même tintamarre que le tintouin d'un clairon de cavalerie. La sécheresse de mon cœur, qui donnait à voir la désolation d'une terre brûlée, faisait que ma carcasse sur le gravier s'effritait comme du pain sec. C'est pourquoi, pour remplir tout mon être, je prononçais le nom de Dieu. J'étais innocent, tant que j'aurais pu tout aussi bien me glisser autour du cou un chapelet de saucisses et mimer quelques singes. Mais en ce jour, mon cœur était là de ferrailler. J'avais posé la bonté sur mes lèvres qui, belle idiote qu'elle était, me faisait roser. Dire que je reconnus la grosse bouille d'un ange serait craindre que mon esprit souffrit de délire séraphique. Pourtant, je savais, passant au pied des vieux remparts que les pigeons avaient déchaussés, qu'il était agréable à Dieu de s'entendre appeler de terre. Et moi, petit but le pieux, je le chantais certes, d'une voix peu mélodieuse, mais je le chantais pour que Dieu n'oubliât pas son nom. À l'appel sur terre, il est des mondes où parler est un chant d'étoiles. À la voix qui les porte, n'accourez pas comme des ânes. Parlez au feu, tenez-les en haleine, que du sel soit jeté pour les grandir sur terre. Puisque violence est le vent, brûlure, vous serez cendre. À la meurtrière. Je suis seigneur d'un verger. Je l'ai, maître et satisfait. La voix qui me porte à chanter et la mesure qui en borne les terres. Y demeurent inquiets et secrets l'arbre et l'oiseau qui sont de même langue. Je souffre que l'on me moque et jalouse l'un, accable l'autre. À la nuit, je dresse des mèches abriquées pour tenter le jour à la meurtrière. Que l'oiseau vienne y poser, que le ciel me fasse le monde. Mitraille. Hop hop, mes frères de la lune, mes petits biquets. Tout de plume, vous êtes ribambelle de moineaux, que le vent bouscule dans les pommiers. Le ciel revient du large, tombe comme Noël dans les clochers. Vision ou folie sous un crâne, que ces joues d'ange, ces moutons égorgés. À l'appel éperdu, il est un si grand silence.
Mitraille dans les blés, le soleil a parlé. Combien mes petits biquets sont tombés dans la trouée de bleuets. Tout l'or semé. Fidèle aux adieux, j'assommerai cet arbre. En son creux, plus grand il brûlera que la ténèbre sera profonde. Elle sera inquiète, fragile la cendre d'une terre bleue. À la meule, s'amenuise tout l'or semé. En regardant passer la guerre, je vivais sur mon caillou, de la petite pierre de montagne que je baladais sifflant le monde bagué au doigt. Flamand j'étais, blême comme une fève d'amande, mangeant de peu, de cabosse et de noix, l'œil à la lucarne, potinant la babette au vent. Et flamand, j'ai vu passer la guerre, une petite, de la rondeur d'un sou, de pruneaux miaulant dans la gouttière. Nichant les haies, passant les prés, j'y suis allé à pied. Au soir, on déploya nos dentelles. Le branle des clarines nous entêtait la tête. Nos mères, en troupeau, hurlaient tout. En l'hiver, un si grand chagrin. En chaussant au lever de la guerre, nous prenions si peu pour vivre. Au fond d'un couloir troué de bougies, 4 murs en pension pour dormir sur terre. Comme la guerre était belle. En fête aux fenêtres les flocons des canons. À l'une, mon aimé avait accroché son jupon, et la guerre ne l'avait pas encore étoilé. Le cri du bois, de l'escalier, de la rue sous les bottes, une gueule de mort à la porte, était-ce pour éloigner les intrus? La frontière 1. Quelques bouts de papier griffés à la hâte, des trognes de pommes et des poèmes au fond des poches. Ainsi avons-nous passé la frontière, en douce des hommes. Nos godillots ferrés étincelaient la neige, terraient au fond de sa casquette l'œil du gabelou rôdé par les forêts. La frontière 2. Passée la forêt, la frontière se répandait. Au gabelou, j'ai tendu une main d'amitié puis une cigarette au bec pour me laisser râler. Me voici, ai-je dit à ce pays, aussi douce que la neige bruissait la terre. Tel fut le trésor que j'emportai. Père, qu'aurais-tu à craindre? Le vent ne saurait te perdre. Ne sais-tu pas la prière descendre? L'aboyeur. Mais très cher, prenez garde. Vous savez que les mots sont de paille, que notre époque a beaucoup maigri. Vous a-t-on porté la nouvelle? Nul n'a su qui en était l'aboyeur. On a lâché la nuit et la ténèbre empuantie une odeur d'homme. Ô poètes aux petits doigts, taisez la musique, arrêtez la chanson. L'aboyeur a mis le feu au bois, sous le couteau, d'épiote les mots. Marche Dieu. C'est avec application que je mâche encore un peu de pain. Celui que marche Dieu, dans sa bonté, vient me porter. Comme je vois un peu de ciel d'un bleu drapé à la fenêtre,
tout ce que je vois au monde. Je n'en veux pas avoir plus. Et parfois, filant au couchant, passe la silhouette d'un ange, d'un doux floconneux, augurant de la première neige. Reclus dans cette bâtisse qui se tient raide de crasse, vivre m'est encore de la dépense. À la porte, qui veut la frapper? Je pleure. Le pas de Marche-Dieu passant sur le pavé faisait grogner la terre. Pain blanc, es-tu mort? Marche-Dieu, de nous deux, dis-moi lequel est le plus mort. Pauvre rossignol, que je regarde à la fenêtre, pendu comme un âge. Une vision. Chez nous, dans nos maisons de pierre battues, les lumières étaient jaunes, d'ambre doré. Place des beaux regards, la statue héroïque du poilu se plaignait du vacarme des pigeons. Et magique était rue à la paille, où les étoiles tombaient des arbres. Ici, à partir de ce poème jusqu'au fumé, commence ce que j'ai appelé, faute de mieux, le cycle de la Shoah. La meute. Hurlée par les rues, des coups de butoir au fracas des portes. Sortez l'homme, celui dormant, montez au grenier, hissez aux lucarnes des mouchoirs, qu'il soit comme spectre ivre sur l'abîme. Vous entendez, dans la ville, cette meute renifler à nos portes, les bottes de ces messieurs cognaient les pierres des rues. Amis, pourriez-vous dire à ces messieurs de cesser leur vacarme? On m'assassine. Passant le pont, vous étiez laids, humains et cruels, terrés dans vos tanières la bouche à la porte, alors que nous allions en caquer sur le pont. Et pourtant, le pont n'était pas si loin. Des bougies brûlaient aux fenêtres, les étoiles frappaient nos maisons, la guerre ronflait sous les cendres affamées. Vos yeux se creusaient. En boule, un chemin mutait au village. Il venait d'une ville que l'on disait d'elle menait au-delà du pont. Avons pris le chemin, franchi le pont, les chiens au mollet, la douleur sur les reins. Passé le pont, la montagne était vivante, car vivante elle poussait. Elle poussait et en caquet, nous la regardions, par nos yeux, eux qui l'habitaient. La nuit est tombée sur nos yeux. Ici, les nuits étaient saintes, les fenêtres étoilées. Les enfants s'envolaient en flocons par la bouche des cheminées, et nous ramenions les hommes en rêve dans nos poches. L'oubli de personne. Il nous faudra bien compter. Notre langue est têtue, marche soir et matin, surtout qu'il n'en manque aucun, ni Jacob le frépied, cherche soir et matin l'étoile en paille que Léa a portée. Il nous faudra bien compter, surtout qu'il n'en manque aucun. Notre langue est têtue, marche soir et matin, tant sa peur est grande de les voir se perdre au monde. Il nous faudra bien compter. Un soulier retrouvé, c'est déjà renaître par la racine et se tenir un peu mieux au monde, surtout qu'il n'en manque aucun. Marthe Larcher. Après un long voyage, ma vie s'est évadée. Descendu à la gare d'Auschwitz, soudain je vis que le monde avait changé. Alentour, des gens étaient pleins de cris.
et moi-même vêtu d'un corps de plumes, j'allais par les brouillards et les bouleaux. Au pays, mon linge se chauffait au soleil, les blouses des enfants, les chemises de mon aimé qui au soir serait rentré, veillé comme un trésor dans l'armoire. C'est ainsi qu'ils m'ont surprise, frappant les vitres, cognant les portes. J'ai manqué leur en faire reproche. Pauvresse, toi et ton humanité. Pour mémoire, au muséum de la ville d'Auschwitz se trouve consignée ma valise. Que le touriste alerte mon pari, que le touriste alerte mon mari. Sous mes corsages sont remisés ses mouchoirs. Et surtout, que le messager se souvienne, Marthe Larchère, du royaume de France, raflée par les flics de son pays, flottant entre les pattes de ses bourreaux, s'est évadée par le trou de la cheminée. Pourquoi le ciel s'est-il tué? Ils étaient quelques messieurs dont la vie se passait à regarder le ciel. Et ces messieurs nous avaient donné leurs paroles. Aussi loin que la mémoire se rappelle, le ciel avait toujours été d'un même bleu. Et donc, ils nous assurèrent que dans l'après-midi du 7 juillet 1942, voilà déjà passé un demi-siècle, en la ville d'Auschwitz tout entière, le ciel était bien d'un même bleu que le bleu du ciel sous lequel nous marchons. Les fumées. Bien sûr, notre époque le veut ainsi. On pense avant tout aux fumées artificielles, qui nous prennent vraiment pour des gogos et voudraient nous faire croire que les anges ont des airs, peut-être même un sexe. Mais ces fumées ne sont pas sérieuses. Il n'est pas obligé que l'on soit un adepte du calumet et du pipeau pour savoir qu'il existe d'autres fumées sur Terre qui nous dévoilent des mondes bien plus émerveillés. Par exemple, les fumées du soir, celles qui s'évadent des campagnes où les brouillards goguenards se déguisent en pierrots et se glissent dans les nuages en ululant comme le train des grands fantômes. Et puis, en ces jours de glace qui rendaient la terre têtue comme un obus, l'hiver s'en venait. Bonhomme, la nature se cassait comme un cri d'oiseau. Et nous, jouant aux beaux messieurs, on fumait des cigarettes par la bouche, d'où s'échappaient des anneaux d'ange qui crachaient leur toux de petits nuages en chuintant des rues. Il y avait aussi cette autre chose qui nous amusait. Roulant notre tabac dans du papier journal, cela nous faisait rire de voir le monde partir en fumée. Et des fumées de notre enfance, t'en souviens-t-il? C'était au temps de la guerre des petits Indiens, où nous portions de belles plumes d'alouettes. Les fumées avaient pris la voix d'oiseaux bizarres. Moi, j'étais grand tonnerre électrique de la fière tribu des aigles, toi, petite pierre de lune de la fière tribu des hibous. Et sur le dos de ma colline, je soufflais dans ma pipe pour t'envoyer en fumée des messages d'amour. Je ne sais si je les ai bien écrits, mais déjà dans les fumées de mon enfance, moi, grand tonnerre électrique, voulais dire à petite pierre de lune que je t'aimais. On ne saurait toutes les compter, mais il y a bien d'autres fumées. Qui n'a vu dans le ciel ces longues traînes de mariés que les avions déploient? Gonflées d'adieux et de voyages, elles tombent sur notre terre, et c'est merveille de voir Noël venir au monde. Les fumées des saucisses que l'on grille sur le marché, elles embrument les rues, et c'est grand danger que vouloir les emprunter, car il est bien connu que par ces rues, alléchées par ces fumées, rôde un Jacques l'éventreur de province, terrifiant les pauvres pèlerins avec son eustache de cuisine. Bien pis que les fumées des saucisses, les fumées des usines, lèpres de nos cités, et qui, sans pitié, font pleurer des fleurs et des cerisiers, et celles, ô combien mélancoliques des paquebots qui, pour s'être trop laissés bercer par le vent,
dorment aujourd'hui au fond des océans. Mais de toutes ces fumées, une ne devra jamais être oubliée. C'est à mots soufflés que nous ravivons les feux de l'atroce. Cette fumée s'échappait par de grandes cheminées, et ceux et celles qui la regardaient savaient que cette fumée était une fumée d'hommes, de femmes et d'enfants. Voici terminé le cycle de la Shoah, et pour descendre un peu, je vais vous proposer donc vous appelons ça une toute petite nouvelle qui fait enfin 2 pages, une page et demie. En attendant ma femme. Un banc de province m'avait accueilli dans une gare de jardin. Boîte à chaussures ou dinette de poupée, petite était la gare, comme l'était la province. Un pré avec au mi-temps un pommier et quelques fruits en grappe aux branches, des pommes. Sur le quai, l'horloge tenait un petit cœur en bouquet par la main. Monocle à l'œil, elle attendait le train du pré voisin. À noter que j'étais seul sur le banc. Non que la gare fût déserte, mais qui, autre que moi, aurait pu attendre ma femme? Admettons que nous fussions 2 à l'attendre, que cet autre, par exemple, fût son amant. Peu me choque, il pouvait être tout ce qu'il voulait. N'empêche que si quelques gens de la maréchaussée m'eût demandé la raison de ma présence sur ce banc, à l'évidence, je lui aurais fait réponse que j'attendais ma femme, et cet autre, l'amant ou quiconque, n'aurait pu que répondre, attendre lui aussi la dame de monsieur. Maintenant que riotent les moqueurs, nonobstant, j'avais pour moi la médaille conjugale et la bénédiction du goupillon, et j'étais bien le seul dans cette gare à pouvoir prétendre attendre ma femme, cocu, encore né certes, mais entêté néanmoins. Des images flottaient dans le hall de la gare, la lumière du jour habillait de bleu toute la baie vitrée. Bien que je n'ai jamais connu l'océan, je l'imaginais tel. Dans le ciel, une caravelle allait son chemin, accompagnée sur terre par une motocyclette, mais toujours point de train du pré voisin. Peut-être un accroc dans le temps, une maille que les aiguilles avaient sautée. Le guichet était fermé. Sur le plat, une ardoise sur laquelle, à la craie, on avait écrit « À l'attention de M. Basile Patoto, le guichetier revient de suite. J'en fus bouleversé. » C'était gentil de m'avoir écrit. Un journal traînait sur le banc. Je le pris, l'ouvris et me plongeai dans la lecture. Je musais entre les lignes quand, soudain, j'aperçus ma femme en médaillon, coincée entre 2 vignettes publicitaires. Là, je pensais au pire. Le train du pré voisin a déraillé et Madame Patoto a été écrabouillée par un wagon. Après avoir enterré ma femme, je lus, Madame Patoto va parler à son mari. Tiens, que va-t-elle me dire que je ne sache déjà? Basile, ne m'attends pas, je te quitte pour la vie. De fait, quand le train du pré voisin est arrivé, ma femme n'y était pas. Sur ce, je lui ai répondu par voie de presse, Marguerite, tu dis me quitter, mais peut-être as-tu tout bêtement raté la correspondance. Elle m'a répondu, Basile, je t'écris de Marseille, et moi, de m'étonner, mais que fais-tu à Marseille? Nul ne t'y connaît. Le journal s'était serré pour nous faire une petite place, dans laquelle ma femme et moi, nous étions nichés. 5 lignes, pas une de plus. Donc, se terminait ici notre échange de billets. Dommage. Le lendemain, sur ce même banc, dans ce même journal, j'ai appris que le train du pré voisin avait déraillé et que Madame Patoto avait écrabouillé un wagon. Titré en gros caractères, étalé sur toute la page, Marguerite m'écrivait triomphante, Basile, rien de grave, enfourche ta bicyclette et viens me chercher. Étais-je heureux? Je réfléchis. Voici. Donc, nous reprenons la poésie. Aussi relagable. Qui sont-ce? Repos, compagne. Calme tes peurs. Si c'est l'étranger, nous lui ferons l'accueil du pain.
nous l'inviterons à la source pour qu'il y puisse baigner sa bouche. L'eau du puits le lavera de la poussière et des chemins. En moi-même je suis venu. C'est ainsi que se livrera son visage. Sa main sera pleine dans la mienne, et sa tête reposera sur ton cœur. Puis au vin bu, à l'agneau mangé, nous irons aux roches à la tête d'homme, et nous lui ferons prière de nous lire le ciel, de nous dire sur ses lèvres la parole de sa vie, la parole qui fut nôtre quand, étrangers, nos pères s'évanouissaient à l'an vagabond. Homme, petit homme, écoute à tes oreilles qui bruissent des mots du monde. Homme, petit homme, à toi par ma bouche, je te chuchote. Folle serait sa tête si par tant de chaleur, l'étranger se risquait à marcher sous le ciel. Vois, le soleil a pris feu, les champs souffrent la soif, le bétail n'est plus que squelette sur pattes. Aussi loin que puissent aller tes yeux, il n'est que désolation dans les campagnes. Vois, petit homme, là où le désert menace, la terre ne donne que des cailloux à manger, la faim engrosse les femmes, et comme des tambours réveillant la mort, cogne à nos oreilles l'agonie des bestioles. Qui sont-ce? Ce n'est rien, compagne, rien que le peu de Dieu, les topés du ciel. Les jeux de l'enfant et de la mort. Je joue sur la terre avec mes frères. Mes frères crachent dans leurs mains, prennent la cognée et font de la musique avec ma tête. J'ai mal. Je n'en veux pas à mes frères, car je sais combien de douleurs il y a à vivre en cage comme de petits animaux sauvages. Quand on les sort au monde, tant ils voudraient bien faire et se montrer de bel exemple, mais on les a dressés cruels et n'auront jamais, comme moi au jeu de la balle, de dire. Je reprends. Quand on les sort au monde, tant ils voudraient bien faire et se montrer de bel exemple, mais on les a dressés cruels et n'auront jamais, comme moi au jeu de la balle, de délicatesse dans leur manière de s'amuser. C'est pourquoi tressaillent les arbres et que les fleurs tremblent dans leurs bras. Ainsi frappent les coups. Aucun cri sur mes lèvres ni de bruit dans ma bouche. Saoule de tambour, c'est la terre qui bourdonne, et sur mon crâne, mes frères à leur cogner. Oh, combien ma faiblesse les blesse. Ils la reconnaissent pour folle violence, encore plus écorchée que leur cogner. Pourtant, me tuer n'est pas ce que veulent mes frères. Ou alors, le faire n'est que simple jeu, comme le monde n'est que ronde pour eux. Dans mon crâne tonnent les cris. Mon cœur s'évade doucement. Quand je l'aurai dormante à mes côtés, alors on devra penser que je suis mort. Mes frères ne savent pas ce qu'ils font. Face qu'à leur couchon, les chacals ne se détournent de leur cadavre. Le ciel est dans les arbres. Ce récit, ce poème se divise en 5 parties, chaque partie ayant un titre. De la chambre bleue. Une pierre dans la mare. Une pierre blanche. Blanche n'est pas vraiment sa couleur. C'est un mélange de blanc et de gris qui ne tranche pas véritablement avec la blancheur de la pierre. Autour, des herbes d'un vert tendre et soyeux qui tressent un pont de verdure. Un peu plus loin, mais pas si loin à proprement parler, un jardin. Il est à l'abandon. La terre ne vient pas y tordre ses racines. Aucun oiseau ne l'habite. Il n'est que ronce meurtrie. On dit que la mort d'une fleur est une chose douloureuse. C'est vrai.
Dans le jardin, on a peut-être oublié le pommier. Il n'a rien de particulier, c'est un pommier. On ne parle pas encore de la maison. Rien ne presse. Tout viendra en son temps. Le ciel est dans les arbres. Le jour donne encore dans les carreaux. La fenêtre est frappée de lumière, de plein soleil, de vif argent. C'est une heure à midi qui tape la cloche. On ne pense à rien. On regarde. Des nuages de passage, comme des îles qui flottent, dans un ciel dont l'immensité, à force de grandir, prend refuge dans le silence. En cette heure où la paix règne entre ciel et terre, on marche. Un chemin qui s'enfonce dans les arbres. Le ciel est à l'ouest, incendie la fenêtre. Tout est calme. Et là-bas, dans l'horizon du monde, dans le touffu des arbres, parlent au vent des sansonnets bavards. Nuitamment. Enfin, la lumière a disparu. L'œil droit, et puis l'œil gauche. Quand l'œil droit s'est fermé, il restait encore la moitié du monde. Aujourd'hui, l'œil gauche vient de s'éteindre. Maintenant, c'est la nuit. Et cette nuit, quelque chose s'est passé. Quelque chose d'extraordinaire. Ivres de clameur, les oiseaux exultaient. Neige est tombée sur terre. Neige est tombée sur terre. Il ne s'est rien d'autre passé. En cette nuit, il n'y eut pas d'autre miracle. La neige était venue au monde, tombée sur terre. À l'éveil de la fenêtre. Une aube nouvelle, un jour qui s'éveille aux matines et qui souffle à la bougie l'histoire de l'absolu. Si longuement murmuré, si longtemps attendu. Il est arrivé cette nuit, mais ce n'est pas un vrai jour. Il attire à lui les gros becs, eux d'une habitude si bavarde, mais ce n'est pas le jour du ciel. Il n'est que ce que le ciel lui accorde de lumière. On sent bien qu'il ne fait que passer sur le monde et ne restera pas. C'est un jour, comme il en existe tant en hiver où la lumière est à fleur d'horizon. Là, les choses n'ont plus cette belle assurance d'être existantes. C'est insupportable. Dans le geste de partir, et nos pas sur la route nous éloignent. Nous étions nomades, appartenant tant aux plaines qu'aux montagnes. Rares étaient ceux qui appartenaient au ciel. L'altitude des pierres nous guida à travers la rocaille. En ces lieux, notre solitude devint souveraine. Là se termine le texte, les 5 parties. Les 4 horizons. Toi, qui fais silence de ton nom, s'il te plaît que le ciel se taise, que la terre me tombe des yeux, tel jadis au bras des montagnes, je suis l'homme qui mène les 4 horizons. Un rien d'énervement. Il fut terrible le jour où nous avons porté le feu, brûlé les crêtes et couru au secours de notre Éternel. Tout ce bleu et ces nuages piaffant au bras des rivières nous avaient pris la tête. Et puis les anges et leur principauté nous agaçaient. Alors, nous avons tué le ciel à coups de pierre. Nous l'avons tué. Supplique aux vivants. Que la peur en la demeure ne vous égare. Comme les fleurs en dormance, dans le froid et les heures de l'hiver, n'allez pas en la demeure réveiller l'homme qui dort. Reposant allongé à ses côtés, l'éternité il aime. Effleurez-le seulement d'un baiser, voyez, le sceau du ciel y est marqué. La visitation. Les anges reviendront bien un jour à la maison, si longtemps qu'ils ne sont venus nous visiter sur terre. La table sera dressée, drapée de linge vêtu de blanc, et puis de quelques fleurs. La source. En ce temps-là, il me semblait que le chant d'un oiseau
avait plus de vérité que la parole d'un homme. Il est vrai que je ne trafiquais pas encore le cœur des femmes. J'avais à peine 20 ans et je veillais sur terre, allumant de grands feux d'été pour attirer à moi la source dans laquelle dormir. J'avais dans les yeux la paresse de mes ancêtres, les mâchoires plantées dans les montagnes. Je vivais du regard des pierres. J'étais chameau, certes, chameau de belle espèce. Je fumais du bambou, je broutais les déserts et, dans les villes, je disputais à d'infectes bestioles le festin des poubelles. Ma demeure au monde était d'une construction vagabonde. Le ciel emplissait les fenêtres et la porte restait toujours aux abois. Son toit était de paille où les étoiles aimaient dormir. Ainsi, longtemps je vécus en elle. Puis, quand je vins à la quitter, tant mes bras battaient les fenêtres et que ma tête avait troué le ciel, elle chantait son amour, je chantais avec elle. Et en ces lieux, je courus dans l'eau vive de sa parole. Aussi longtemps j'ai marché dans les saisons, chinant au monde quelques chants d'amour. Soufflant sur l'horizon, chaque jour me voyait surgir des collines. La tête haute, je tutoyais le ciel en des langues barbares. Mes mains battaient la campagne, ma chevelure claquante au vent se drapait dans l'aurore, et autour de la sphère, je faisais tourner mes poèmes comme des moulins à prière. Mais rien ne me fut dit quand je me levai des montagnes. Ma quête fut au-delà de tout voyage, errant sur des terres où nul n'avait osé parler. C'est en vain que j'attendis que l'on m'apprît le nom du monde. C'est alors que j'appelai mon corps à mourir. J'avais perdu la patience du jour. Ma colère était immense. Oh, folie! Sur l'enclume têtue des étoiles, je m'étais cru fils du ciel. La parole guerrière, arrogante parmi tant, je pillais, car faute d'en connaître l'esprit, le cœur des livres sacrés. Il est vrai qu'en ce temps-là, je me saoulais la tête. Je me croyais être d'un âge d'homme incommensurable, et l'on disait, peut-être à juste raison, que j'étais la réincarnation du dernier éléphant céleste. Les chevaux de vent de Kayuling. Les chevaux de vent tibétains, chez les Tibétains, ce sont les bannières, où sont inscrites des prières en tibétain. On les appelle les longtas. Kayuling se trouve près de Dijon, c'est un centre tibétain. Oui. Nous habitions les arbres et nous avions si peu à vivre. Alors, mendiants, nous sommes partis, les pieds troués, marchant la tête dans les cailloux. Le voyage fut immense, les chemins par les toits, les moulins fous dans les greniers, et vastes, les ciels qui nous envahissaient. L'offrande. Quand les vents te somment de partir, retourne l'image du monde. Il n'y a pas de plus belle conquête. Même si tu dois un jour mourir, ta présence aura été cette belle écriture. Sache que le ciel est d'une tendre amitié pour celui qui sut reconnaître la parole aimante du vent. La promesse du retour. Un jour, je reviendrai le visage barbouillé de couleurs. Je vous parlerai d'un pays perdu, où la demeure du ciel est si grande. Une étoile au creux du ventre, c'est ainsi que je reviendrai. Et lentement, jour après jour, allant, j'entrerai dans la nuit, et vous me suivrez. Chasseur d'un trésor. Moi, pas plus haut que 3 pommes, dans le jardin si sagement appliqué à sucer des cailloux, je cherchais, chasseur d'un trésor, où dans le monde se cachait mon père. Chausse les continents si tu veux retrouver ton trésor. C'est la terre qui m'a rendu mon père. Je vais pour en faire offrande au feu. J'ai hissé son crâne à la cime d'un arbre. L'arbre était mort, la cime déplumée. De tête en tête, j'y ai niché la mienne.
tel j'étais, fils au crâne d'homme, tel dans la mémoire des hommes. Le beau Merle. Nous allions à notre roi, si grande la demeure, que nous lancions des feux aux fourches des branches. La terre, haute messagère, s'était levée, chopé les pierres, dressé les vents. Notre roi n'allait pas très bien. Un mal d'enfant l'avait frappé.